Erev tov. Parashat Vayakhel ve Pekudei. Amani kigom hintin. Hiche parasha hi Rosh Chodesh Nisan lhun masanga kisim ji hintin. Rosh Chodesh lhun masang Sabbath nukhah penpen hi Shabbat HaChodesh kiti hintin. Hiche a hi Rosh Chodesh Nisan jou a pat a khu Parashat Hanashim hung kisim intin. Ale hiche parasha hi kum Shana Me'uberet teng le hin kigom khom ji intin, Shana Me'uberet lou teng le kilheh khen ji hi chu. Choma chom thei hi chu. Parashat Vayakhel chu ipi ham ti ahile assembly bol ding tina hintin. Ale tun Parashat ilut masang uvin, Nisan halakha themkhat jil be kit leu hen na. Masa chu Chodesh Nisan. Chodesh Nisan sunga Kaddish seilou, Tachanun seilou ding ho, bol ding ho, Birkat Ilanot chungchang thu isei uva, tun Chametz hol chungchang thu sei leu hen. Akit le Libun toh Agala chungchang thu. Chametz hol teng le hin, Yud Dalet, Yud Gimel nilhah le hin Chametz kihol intin. Chametz hol ding phat le hin Torah sim hi jing jong le chun na Torah sim na dalhah ding ahi ti chu. Chametz hol ding phat na hi. Ka Torah sim aboi e na ti a, Chametz hol lou hi lang na um thei lou ahi chu. Ale tun, mun dang a Pesach mang ding na hi ahile, Pesach Chol HaMoed sunga chu na in khatvei beh na hung kinungle ding ahi ahile, Pesach manga na pot masanga chu Chametz na kihol doh ding ti chu na in a chu na. Na kihol doh ding intin, ajing teng le na kichoi a, na lhunna ding te in a chu na kihal thei chu, amaho toh na hal khom thei chu. Tu hapta sunga bang na pot doh ding. Tun, example a, Pesach chu Wednesday nilhah chu tai. Nang Sunday ni a na che ding ahile, Sunday nilhah na kihol ding hi ding ahi chu. Ajeh chu Pesach Chol HaMoed sunga in hung kinungle ding ahi jeh a chu na. Chuti lou ahile, Pesach Chol HaMoed sung abon a chu na in na dalhah ding hi ahile chun, na hung kinungle mong mong lou ding, Pesach jou teng le bou na hung kinungle ding hile chu, hol ngai lou intin. Ale, Pesach katin, Chametz na hol teng le hin, Sabbath ni a isei u chu na, isei u ham. Ipi le repeat kit leu hen na. Chametz hi na hol, i hol teng le kongtong kichoi intin. Kongtong plate na. Plate kikoi, plate kichoi in plate chunga chu chem toh, chi toh, bread hal kikoi intin, candle toh kikoi intin. Bracha kisei intin, a biur chametz kiti intin, biur chametz na sei chai chai teng le, candle na det ding ahi chu, candle na det ding intin, jou teng le biur chametz na sei ding, jou teng le kal khat na sun ding, kal khat na sun jou teng le, a candle chu mun khat a na det den ding ta. Na tun ding, jou teng le nangin, na plate toh, na chem toh, na chi puma chu, torch light toh, na continue thei ta chu, na hol pa chu. Ajeh chu khasas, candle chu, candle puma na hol ahile chun, na in ho thil na kahsah thei ahi jeh a chu. Danger ti jeh a chu, bracha levatela hilou na dinga chu, bracha na sei pen na chu, candle na det ding, kal khat na sun ding, na bracha sei e, na bracha sei na man cha, ka mangcha nai, ti vetsahna dinga chu kal khat na sun ding intin, jou teng le mun khat na tun ding, jou teng le na continue ding ta chu, torch light na. Ale ipi jeh a chem kikoi ham iti ahile chem ho bang chu kah lah a chapang ho vel in, ana beh khah thei, chim gam ana beh khah thei u. Hiche vel chu kheudoh na ding hintin, a siman, a symbol hintin. Chi chu ipi jeh a kikoi ham iti ahile chi kiti hin. Hoiya pat a hiche custom hi hoiya pat hung kipan ham tile Baghdad na. Baghdad gam a pat hung kipan hintin. Baghdad gam a hi hetsau ma banga chu Pangal gam kiti ho hi gambuh hintin. Lhagao phalou tam ahi chu. Amaho gam a hi chi hi. Mi khat bang chun kholai alen dinga, gam alen dinga hile chi akichoi jiu ahi chu. Chi pa hin lhagao phalou a pat a eiven hintin. Chametz na gahol le na a bang chu lhagao phalou pan na yetzer hara in na mit achotsah lou a. Chametz na mu ding lai, mu lou a nan koi louna dinga chu chi kichoi ahi ti chu. Lhagao phalou pa pat a kiven doh na dinga chu. Yetzer hara hung lut louna dinga. Ale hiche chi pa chu langkhat kit na, tua isei u chu a, ani na a chu ipi jeh ham tile, chi kiti hi leiset chunga mun thei lou ahi chu. Leiset chunga mun thei lou chi hi chu. Na, neh thei lah a. Akine thei lah a. Amun thei lou ahi chu. Chi kiti hi mun thei lou ahi chu. Atonsot, tonsot amun thei lou. Hitobang ma chu nang jong chi chu ipi jeh a chi hi hapta lhung kei kei a i table a hi chi kikoi ham ti ahi chu. Chi kikoi ji ho na le, tia ason apa ho. Hiche pumpum a ho na. Hapta lhung kei kei a hi table a chi koi le phai ti ahi chu. Ipi jeh ham iti ahile chi kiti hi bracha ahi ti ahi chu. Damsotna ahi ti ahi chu. Ama amut thei lou banga chu, ama hin blessing ahin choilut ahi ti ahi chu. Hitobang ma chu, korban kibol jouse jong chu, korban jouse jong, chi bei a korban kibol lou ahi chu. Chuti jeh a Sabbath ni a jong khu, lechem, hamotzi lechem min haaretz nasei dinga khu, na table a chi umlou ahile bracha nasei thei lou ahi chu. Chi ahung kikoi tah a bracha nasei lou ding ahi. Hichu chametz hol chungchang thu hintin. Chametz hi numeite in Arizal dungjuia chu lom som na, chun som. Lekha a chun uva mun som a sel u chu. Hiche na dinga chu, hiche som ho chu, chun khat sunga chu kazait lhing lou lou ahi ngai e ti chu. Ajeh chu ajing nikho teng le na paimang ding, na halvam ding ahi jeh a chu, neh thei kiti chu kazait alhin ahile pai phal lou ahi chu. Neh kiti kazait na pai ngei ngei ahile, na insunga genthei na hung lhut ding ahi ti chu. Neh ja bol angai e ti chu. Neh hi mo pai pai lou ding tin ahi chu. Chujeh a chu numeite in na chun teng ule kazait lhing lou lou na chun diu tin ahi chu. 28, 27 gram lhing lou. 18 gram a pat anoi lam sese chu hithei na. 18 gram akhel lou ding. 18 gram akhel ta ahi jongle 27 vang chu aphah got lou mong mong ding. Ajeh chu 18 gram akhel a pat to 18 to 27 kikah hi safek hintin, kazait hi diam, kazait hilou diam ti safek um mai ta chu. Chujeh a chu 18 gram lhinsah da leu chun na chun diu pa chu na. Chametz holna na chun diu pa chu. Hiche chu kazait alhin ngei ngei ahile pai phal lou hitai chu thil kiti chu. Neh thei kiti chu kazait pai phal lou hintin kazait ho hi na pai ahile genthei na ahin polut e ti chu insunga. Kazait, ti chu itheina chu. Tua kasei banga chu, khatvei isei bang uva chu, KG 10 ho chu na kichoh tau vang. KG 10 ho na kichoh ngan digital a pa ho na. Te tu chet chet ven lang sel di ho jong chu. Hi chet chet a man ngai chu thil kiti chu. Numei ho na chun ding, numei ho na sel ding. Mipa pa chu khojin nung ahsi thum ahung lhin, ahsi thum ahung su teng le bracha hung sei ahung hol ding ahi chu. Hiche bracha na sei jou a pat a chu asom chen na, na holdoh tokah a pao phal lou ahi chu. Ale ipi. Pao phal lou ti chu chametz na holna toh kisai lou popo chu sei phal lou hi ding ahi chu. Chulai a um hi chametz ham, chametz lou ham ti ho chu khoh lou ahi chu. Na holna toh kisai ahi chu chi chu. Aban kit le phal lou chu ipi ham iti ahile phone ahung ahile phone lah kiti ho phal lou intin. Man le donbut phal chu ipi ham. Example a bang chu houin a bang na ga hol tai na chametz chu. Chametz bang houin a na ga hol tai. Na ga hol ahile min Kaddish sei pet bang hi ahile Yehi Shemei Rabba Mevorak khu na donbut thei ahi ti chu. Bracha seina hi vang a chu na. Ban le tun, ale, na hol pet ta chun, chametz na hol pet ta chun, kol ahung phe tai. Bracha na sei thei ahi ti chu. Kol phet bracha chu. Tov, hichen chu halakha hintin. Ban kit le ol ol a i continue tho tho diu hi a. Ale tun. Parashat Vayekhel. ויגל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר אליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. Pathen in, ipi jeh a Vayekhel, assembly bol uvin ti ham ti chu, Israel te, Israel chate ho chu, hung kikhom khom uvin ti chu. Masechet Shabbat, Kuf Yud Tet na, Amud Bet na, chu ipi sei em tile, mihem te in, vantil a kona hi blessing bohna hi chan ji uvem. Hoiya. Vantil te blessing na boh kha uvem. Vantil in mi blessing abol e ti na ja kha u vem? Ja kha lou. Chuti lou a la. Phat cheh a mi. Nakhon. Sabbath ni teng le, Kiddush in man teng le, Shalom Aleichem i sah teng le, vantil ni in phatthei i boh khu la na le. Khat apha hi a, khat ase hi ti chu. Apha pa in phatthei aboh a, ase pa in amen ati chu. Hiche a chu vantil ten phatthei i boh chu. Hitobang ma chu blessing kiti jouse, mihem jousen phatthei bohna jouse apoimo e ti chu. Ipi hen lang, mi mo thethu hen lang, imacha helou hijongle, amapan blessing nang bol a hung dam thei o, anti ahile, amen ati ding ahi ti chu. Ajeh chu mi jouse blessing hi poimo ahi ti chu. Ahile tun, a parasha, i parasha u hi ipi a kipan ham iti ahile, Shabbat chungchang thu a kisei chu. ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון להשם כל העושה בו מלאכה מות יומת ti chu. Koitabang Yom Shishi, Yom Shishi chen chu na natoh diu in tin, Shvi'i ni teng le, ni sagi ni teng le, na kicholdo diu. Hiche ni a natong tapou chu thi ding ahi ti chu. Na, avang chu i parasha u hi, i parasha u atamjo hi ipi a bui ham iti le ipi chungchang thu asei ham iti le Mishkan sah ding chungchang thu asei chu. Mishkan sahna toh Shabbat chu ipi a kijopmatna um ham ti chu. Ipi jeh a Mishkan sahna ding kisei masang jeh ma chu Shabbat thu hung kisei ham ti chu na. Ipi jeh ham iti ahile, nangho i gel dan, mihemte gel dan a chu Mishkan, Pathen chenna ding khat chu. Pathen chenna ding chu loupi chu la hilou. Torah sang loupi joh kigel thei chu Beit Hamikdash kiti chu. Chuti ahile hitabanga thil loupi chu Shabbat ni hi jing jongle kibol le imacha khoh ponte tia kigel thei ahi ti chu. Hijeh chun Pathen in warning apeh masat ahi chu. Mishkan sa ding nahiuvin hi jing jongle ni gup chen na natoh diu, ni sagi ni le na kicholdo diu ahi ti chu. Mishkan sah ding hi jing jongle Shabbat ni a nabol lou diu ahi ti chu. Ahile, ipi ham, Rashi in, Mechilta a chu ipi asei ham itile, Binyan Mishkan, Binyan Mishkan chu chashuv na chu, loupi ahi chu, thil loupi tah ahi na chu, hi jing jongle ama hin Shabbat adokhe lou ahi chu. Pikuach nefesh dokhe Shabbat kiti chu, ahivang chu Mishkan sah ding pa hin lo dokhe ti chu, dokhe lou ahi chu. Phut vang lou tin ahi chu. Mishkan sah ding man man a Shabbat palkeh thei hilou, hidih lou ahi chu. Chijeh a chu Shabbat pa hi hung kisei masa hin tin. Warning apeh masat tin ahi chu. Ahile tun veleu chun, tuchung parasha hi ipi ati ahile Shabbat a hung kipan khel khel ham. Shabbat dang chu Shabbat halakha chungchang thu ho hi parasha tamtah in ajil u ta chu la na hilou. Parashat Besalach a jong kisei ta, Parashat Yitro a jong kisei ta, Parashat Tetzaveh, Parashat Ki Tisa a jong kisei chu. Shabbat ni a na kicholdo diu ti pa hi. Ahile tuchung parasha jong hung kisei kit ahi chu. Alshich HaKadosh in ipi asei ham iti ahile, אם אסור לבנות משכן בשבת. Shabbat ni a Mishkan sah phal lou iti tauva ahile, ipi jeh a Shabbat ni a korban bol phal kiti ham ti chu na. Hilou. Shabbat ni teng le Mishkan um lai a chu Shabbat ni teng le mei kiti a, Kohen pan mei ati a korban bol ahi chu pumgo thil tu. Na le, hiam. A Mishkan sah a ding kiphal lou in tin a korban a mei ti pa chu kiphal kit ahi chu veleu chun pumgo thil tu pa. Ipi ti dan ham ti chu Alshich HaKadosh in. Aban kit le Shabbat ni a chu ipi kisei o veleu chun שני כבשים בני שנה תמימים ti chu. Hiche chu hung kitoh ahi chu Shabbat ni teng le. Khat chu Musaf a jong hi ana le. Ni kitoh ahi chu. Ahile tun veleu chun. Ti chu hita khat. Shabbat ni a bol phal. Mi khat bang chu, chapang khat bang chu tui a kitang lha tai na. Ahilou le insung a hung kichom lha gu ham, ipi ham kahepoi, accident tu kha ham kahepoi. Amapa hinkho huhdohna dinga chu Shabbat palkeh thei kit ahi chu. Mishkan sahna dinga Shabbat palkeh thei lou. Mihem khat hinkho huhdohna dinga pikuach nefesh na dinga chu Shabbat, mechalel Shabbat ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Shabbat khat na palkeh jal a chu ama in ahinkho na huhdoh ahile, Shabbat tamtah ahin man thei thei ahi ti chu. Na, chu ding jeh a chu Shabbat khat vei na palkeh thei ahi ti chu. Hiche halakha a chu tua, Sephardi chu in phone a vei ho, corona vei ho, phone off lou ti ta. Na, tu Shabbat. Kahet lou chu le. News um ham tia chu. Meitei na. To. Ale, veleu chun. Hiche chu Sabbath, Brit Mila jong Sabbath kipal keh chu la na hilou. Brit Mila um a hile, Mohel pa in, Brit Mila abol jing e chu Sabbath hi jing jong le. Ale tun veleu chun. Sabbath khat na palkeh pi jal a chu, ama in adam sunga, ahinkho na huhdoh pi tai chu na, Sabbath na palkeh jal a chu. Chi jal a chu ama in Sabbath tamtah an le man thei kit nei chu. Hiche ho jeh a chu phal hin tin, ale, hiche ho jouse in jol in hilchet diu hin tin. Ale tun, HaParasha HaZot, i parasha uva hi, a prat jouse, pratim jouse, a detail jouse, thil kisei jouse hi, ipi jeh ham, iti ahile, Kaparat Chet HaEgel hi soh kei chu. Chet HaEgel, bongnou lim ina hou nau pa, thoidamna hi soh kei chu. Mishkan isah pau jong chu na. Mishkan asah, thil na tudoh jouse, a window ho hen lang, a ipi ho hen lang, a panna jouse chu, a menorah hen lang, Aron hen lang, ipi jouse chu. Abona chu thoidamna hi soh kei chu, bongnou lim ina hou na pau. Parashat Vayakhel a hi, tua i parasha u pumpi hi abona hi thoidamna hi ahile, ipi ham, i parasha u min chu. Vayakhel chu la na le. Vayakhel chu meaning na het lou chu na. Ipi tina ham. Yom Kahal, Yom Kahal chu ipi tina ham tile Assembly Day tin ahi chu. Assembly hin bol uvin tin ahi chu. Ale chu ipi ham. Keshehayu bonim egel hayu zrizim me'od ti chu. Chet HaEgel, bongnou lim ana sem uva chu, akino dan dan, agan dan dan chu veleu chun. Nikeh khat sunga sem chai u ahi ti chu. Gan kit dan chu na. Thilpha bol ding hile chun, hapta khat beh suh lut ding ahi. Thilse bol ding hijeh chun, gang chu la chai loi chai loi ahi ti chu. Agan kit dan dan chu. Ale tun. Hitobang ma a chu bongnou lim semna a nagan bang bang uva chu Mishkan sahna a jong nagan diu ahi ti chu. Mishkan jong chu gangchel a nasahdoh got diu ti chu. Bongnou lim gangchel a nasahdoh bang bang uva Mishkan jong gangchel a nasahdoh diu. Ati chu nathoidam ding ahi ti chu. Kinona hi a, ganna hi a, khat pang ganna ngai chu. Ale tun, ale tua chun hethem tauvam Sabbath ni a, i parasha u chu Sabbath chungchang thu hung kipat lona jeh chu. Nale, Mishkan sahna ding asei masang jeh ma hi Sabbath asei chu. Sabbath ni, ni gup ni na natoh diu, ni sagi ni teng le nakicholdo diu ti chu. Ipi jeh ham, gan ngai ahi tah jeh a chu Mishkan sah chu na. Gan ngai, kino ngai ahi tah jeh a chu, nikhat off ding chu pamai asah diu ahi ti chu. Chijeh a chu injo le hin sa lo khau inte Sabbath ni nasan in jong. Atia chu warning ape masat jo ahi chu. Tua chu Mishkan sah pa chun i chonset nau thoidamna ding ahi tah jeh a chu excited val na. Thanom val u. Thanom val behseh uvin Sabbath ni hung sa khau vinte ti. Chijeh a chu ima jouse sang sanga loupi jo kit chu Sabbath loupi jo kit ahi chu. Chijeh a chu veleu chun Sabbath ni hi, Sabbath ni a natong ho le Sabbath ni nit lou ho hi. Amaho hin agel dan uva chu Sabbath ni a natoh uva ahile sum tamtah mu nau chu. Percent jong tam ahi chu. 200% hi mai thei chu na Sabbath ni a natong ho khu. Veleu chun pungkal a 70, 60 kilo jing ti chu. Hao mama dinga kigel uva ahi chu. Ahivanga hetlou khat u chu ipi ham iti ahile, amo le mo mang jo ahi ti chu. Ale tun, tun veleu hen. Mishkan sahna toh, Sabbath palkeh chungchang thu akikhetna. Sabbath chu ipi jeh a palkeh thei ham itile, Brit Mila bolna ding le, mihem khat hin huhdohna ding le, Korban bolna dinga chu Sabbath kipalkeh leu thei hi ahile, hiche jouse chu ipi jeh ham, ipi jeh a Brit Mila kibol thei ham. Na. Ipi jeh a Brit Mila kibol thei ham iti ahile, mihem pa chu athengsa ahitai ti chu. Ipi jeh a mihem pa chu athi ding naga huhdoh thei ham iti ahile, ama hi athengsa ahitai chu. Athengsa ahitai ti chu. Hijeh chun huhdoh thei, Sabbath gabal keh thei ahi ti chu. Mishkan vang chu theng nailou ahi chu ve leu chun. Kisachai nailou, akichai nailou ahi chu theng nailou ahi chu. Hethem tau a. Tua chu Sabbath ni teng le korban bolphal itiu chu na le. Sabbath ni teng le korban bolphal pa chu ipi jeh ham, atheng jeh a. Ale ipi dia Mishkan sah phal lou ham Sabbath ni a. Nasah chai nailou ahi chu theng nailou ahi chu. Nasah chai ding, Hanukkah bait nabol ding, nahung chenlut teng le chun theng ahi ta chu. Pathen pa hung chenlut teng le theng ahi ta chu. Hijeh chun Mishkan um lai a chu Sabbath ni teng jong le korban nabol jiu ahi chu. Ale tun. Chet HaEgel chu bongnou lim semthu ahou jeh u chu ipi jeh ham. Mose athi jeh chu na. Athudan chu kati chu. Athudan chu. Amaho gel dan a chu. Mose thi jeh chu na le. Satan ahung vetsah na Mose, Mose Rabbeinu athi tai ti ahung vetsah chu la. Ati le amaho dinga thi tai chu Mose chu. Athi tah jeh a chu lamkai thah dinga hi akihol u ahi, akisem u ahi ti chu. Bongnou chu na. Mose thi tah jeh a chu bongnou lim asem, semthu asem uva, kipah tah a alam u ta chu. Alam uva ahile Mose Rabbeinu hung kumsuh ta, Mose Rabbeinu Pathen in jong Mose Rabbeinu koma chen lang kumsuh tan. Namite achonse tauve ti chu na. Ipi jeh a chonse u ham. Nang athi tai ati uva, Pathen dang akihou tai ati chu. Mose hung kum ahile, kipah tah beh u chu, nalam tah beh u chu. News hung kiso intin, news a hi, nang chu athi tai hung kiti chu. Na, mi khat, nakilopi khat chu athi agamu jeh a chu, nang chu athi tai, athi tai tia hi news a flash ahi chu. Ati a na inkom pa hin, yes, ti ahi chu. Kipah umna lom lom e, ti ahi chu. Chipa thi chu, ti ahi chu. Abang nang nakijai chu. Hitobang a nathi nikho, nang chu athi tai tia, thu aja a kipah pa chu, ipi nalo dem, nahou na dem ti chu. Nakipapi na dem ti chu. Loi phatah in nakibolpi na dem ti chu. Navet da mei thei chu na. Ahivang chu Mose Rabbeinu in, Am Israel te in, Mose athi tai ati uva, Chet HaEgel masanga alam jing vang u chun, Pathen koma ngaidam athumpeh nalai e ti chu. Taopeh nalai e chu. Hiche ho jeh tahtah jeh a chu Pathen in Mose Rabbeinu taona chu asan dehset e ti chu. Hichea kona jildoh thei chu ipi ham tile, mi ivetda te hi hataopeh ding ti chu. Mi ivetda te itaopeh tengle, Pathen in jong, o, navetda te nataopeh, na ken jong nang kavetda hi atun nalungset tange ti chu. Hichu bracha khat a sang pen e ti chu. Namelma khat dinga, namelma khat lolhinna dinga nataopeh ngenge ahile, hitobanga nataopeh chu lolhing teitei ahi ti chu. Ale tun. Veleu chun, ipi jeh a tuchan geiya hi Chet HaEgel pa chu, bongnou lim semthu houna pa hi Pathen in hoitah a anoitheng jou lou ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, bongnou lim semthu ahou uva, Mose thi ajah tah uva ahile, puldou leu kilom tah ahi a. Puldou lou hela, kipah tah a bongnou chu ahou nalai uve chu, alampi nalai uve ti chu. Chonsetna kiti hi, kipah tah a chonsetna nabol ngeingei ahile, hitobanga chonset sang ding chu umtapoi ti chu. Tun example a nape leveng. Sabbath nia bang Shruti ma pat a nahung potdoh ahile electric nameh lih chet ahi chu. Nangaina se ahi chu. Na, Sabbath ni hi ahi chu. Shruti ma pat nahung potna ahile electric chak nameh lih chet ahi chu. Ipi nasei am? Kameh lih kha ta hi o, ati ahi chu. Kameh lih kha ta hi o, nati ahi chu. Kipah tah a nasei nalai ahi chu. Hitobanga chonset ho chu, chonset lah a chonset sang pen ahi ti chu. Itobang ho chu kingaidam thei am, ngaidam nom am iti ahile, Shruti ma pat nahung potdoh a, mei nameh lih lih a chu henu kaden, Sabbath kapalkeh kha ta hi o tia. Nada ahile, na. na da ahile, na chonsetna pa chu, apet pet a jong chu akeh khat kingaidam hitai ti chu. Apet pet a kingaidam intin, akeh khat a kingaidam lou pa chu, Yom Kippur ni teng le hung kingaidam ding ti chu. Yom Kippur chun athoidam jou tin ahi chu. Apet pet na chu na mistaer ahile na. Na da ahile. Hitobang ma kit na jong chu, mitzvah kiti jong hi. Kipah tah a chonset na bol ahile, chonset la, chonset len pen ahi banga chu, mitzvah khat na bol a, kipah tah a mitzvah na bol ngei ngei ahile, mitzvah lah a sang pen ahi ti chu. Hitobang ma a chu Mishkan sah ding pa jong chu kipah tah a Mishkan ana sah uva ahile, chonset athoidamna ding pa chu Chet HaEgel pa chu na, bongnou lim semthu in ahouna pau chu anoi theng dehset ahi ti chu. Chujeh a chu tulai khang a jong hi mitzvot, mitzvah kiti ho hi kipah tah le lungmong tah a ibol ahile, hiche kalval a mitzvah sang ding chu umpoi ti chu. Rabbi Nachman in jong asei chu la, mitzvah gedola liot besimcha ti chu. Ahivang chu 613 mitzvot na umlou ahi chu. Kipa ding kiti hi na. Taryag mitzvot la umlou ahi chu. Ahile hoilai tah chu mitzvot hita o. 613 mitzvot chu ipi asei ham iti ahile Rabbi te in, na hap be thei lou diu, na suhkim thei lou diu kiti hi a. Ahile 613 mitzvot la kipa ding chu mitzvah um talou ahile, kihap be tin hita chu la. Na. Um am le? 600 mitzvot na um am, kipa ding chu? 613 mitzvot list khu ve le chun na kipa diu tia kijih kha lou hi le chu. Ahile ipi jeh a kihap be poi kiti thei ham iti ahile, na kipa ahile mihem khat chu i kipa ahile thil kibol nom e ti chu. Na kipana pa jal a chu mitzvah dang nan bol be nom ding ahi ti chu. Mihem te hi i hung lhasetna, i hung dammo ahile mitzvah bol ding kithase ahi chu. Chuchu hijeh a chu mitzvah gedola liot besimcha pa chun mitzvah dang nan bol be na dinga nan pui ding ahi ti chu. Akot hon hi ahi chu. Hitobang ma chu mitzvah jong kipah tah a i bol ahile len ahi chu. Ahile tun, mi khat pa bang chu tun, chapang khat chu kum 13 bar mitzvah lhing pan pan. Coat suit na hung kivon ahi chu na. Bar mitzvah hung hi. Bar mitzvah le nikhat hi jou pan pan chu. Kipah tah a hung ahi chu suit hoi tah a kivon, smart tah a kivon chu. Lampi kah lah hi aloi te ho. A bar mitzvah lhin masang a aloi kichetpi jing ho hin. Hung, hung, loipa tia marble kichetpi ahi chu. Marble kichep uva ahile, akhup toh, akiu toh, abon a hi vutvai dim ahi ta chu. Bonlhuh mat jing ahi chu. Marble an peh peh na chu. In ahung ahile, in ahung lhun lhun a hi, anun amu ahile, ma kara tia ahile, ipi ti ham tia ahile, kap ahi chu. Henu hiti tia hi, tin ka kiphin jing ahi chu, kap jing ahi chu. Kap in tin hita ka kibalhu ahi ta chu, kichep ja ne na he tia hi. Lhase tah a an sei chu. Asei ahile anun ipi ti asei dem tia le. Kholou pi chu, kholou pi chu ati ding ahi ti chu. Langkhat kit khat na chu, chapang pa chu kipah tah a henu tia chu marble kichep le nen. Ati nge nge le anu chu suh lunghang thei ahi ti chu. Chujeh a chu thil kiti hi, kipah puma na bol toh, lhaset puma na bol kibang lou ahi chu. Ahile tun Mishkan a le lut kit leu hen. Kol a kilim, Mishkan a kilim kimang jouse, kilim jouse chu, a material jouse chu, ipi jeh ham tile hakol mofia be parashat Teruma ti chu. Teruma sunga chu, parashat Teruma sunga khu, manchah ding jouse, hiche chu hi nan tu diu. Tu angai jouse chu, parashat Teruma khu sei chai gam ahi ta chu. Nale, parashat Teruma a khu Mishkan a akimangcha ding, a material ding jouse kisei a. Parashat Tetzaveh a khu ipi kisei am? Parashat Tetzaveh a khu Bigdei Kohen, Kohen pa songkhol chul ding chungchang thu kisei chu. Ahile parashat Ki Tisa chu la Shabbat masa parashat Ki Tisa chu. Ipi chungchang kisei am iti ahile Kior kisei chu, Kior jong kisei chu. Kior chu khutsopna khu na. Kior pa khu kisei hintin. Tuchung i parasha uva hi a Mishkan chungchang thu hung kisei hintin, a Mishkan chungchang thu lah hung chu achaina lama khu, Pekudei hin phah ding kona khu. Achaina penpen a, tuchung parasha achaina penpen a hi kiyor hung kisei kit nei chu. Khutsin la ding pa chu na. Kohen te khutsin la ding pa chu. Ipi jeh a chu hi poimo tinten ham ti chu. Chukit le, ipi jeh a Parashat Terumah a chu, Mishkan a apoimo ding jouse, angaicha ding jouse, akisei ta ahile, Parashat Terumah a chun seichai jeng tang o. Kiyor jong chu. Na, ipi jeh a Parashat Terumah a chu seilou a, tuchung parasha toh, parasha masa bou chan sei pan ham ti chu. Mishkan sunga kimangcha mama chu na. Kimangcha hita le Parashat Terumah chu na seichai dingdol ahi ti chu. Ipi jeh a kiseichai lou ham. Tuchung parasha uva hi, ama hi separate tah a kisei intin. Sforno toh Chizkuni in asei intin. Amani, ani ni hon a doh hon ahi chu, dohna nei hon. Ale tun, tua i question pau chu na. Sforno in ipi asei em tile Kol Kelim. Menorah hihen lang, Aron hihen lang, Shulchan hihen lang, ipi hijongle, hiche ho jouse hi Pathen Shekinah hung umna ding ahi ti chu. Shulchan jong chu Pathen Shekinah hung umna ding. Na, Aron jong, Aron bom jong chu. Hijong chu Pathen Shekinah hung umna ding ngen ahi chu. Abona chu Pathen Shekinah ding ngen ahi chu. Ale ipi jeh a kiyor chu. Kiyor tafkid mong mong chu ipi ham. Thenthouna na. Thenthouna hi ahi chu. Kohen pa in na atoh ding teng le akhut toh akeng asil ding kiti ahi chu. Nadav toh Avihu chu ipi jeh a thi ham. Jat thum kisei intin, jat khat la chu ipi ham. Akhut toh akeng asil hon lou jeh kiti ahi chu. Natong dinga lut hon chu na. Hijeh chun Kohen te kiti hin, Kohen Gadol kiti chu natong dinga lut popo ahile, akhut le akeng asil teitei ding ahi ti chu. Sforno in ipi asei em tile, hiche kiyor tafkid mong mong chu, Noad lehakshir et hakohanim ti chu. Kohen te suhthengna ding mong mong a kikoi ahi ti chu. Ale Chizkuni in Lamed Yud Chet na chu. Kiyor chu ipi ding ham iti ahile, kiyor kiti hi ama hi a parda jong umlou, a meter jong umlou, measurement umlou ahi ti chu. Asahna ding ahi. Fix umlou. Chukit le a paroket jong umlou ahi chu, a badim jong umlou. Atuhna ding badim kiti le, akhaina ding, na, adop lena ding, a handle ding jong umlou ahi chu. Adang jouse, thil dang jouse chu handle um soh kei ve ta. Aron ho hihen lang, Shulchan ho hihen lang, ipi ho jongle, atuhna um soh kei hintin. Veleu chun che. Hiche, atuhna pa hon uva handle khu. Na, handle khu. Hiche Aron hi chu. A handle um ahi chu. Handle um soh kei, thil dang jouse handle um soh kei, inte avang chu kiyor pa chu handle umlou ahi chu. Handle jong umlou, meter jong umlou ahi chu. Adang ho jouse chu nasah ding ahile, hichen chen hiding, centimeter hijat jat hiding, ti um soh kei chu, fix um soh kei chu. Kiyor pa chu umpoi ti chu. Nadei dan dan in sem in ti chu. Chukit jongle, ama seh seh hi ipi dinga kisem ham bou kisei chu. Thil dang ho chu, Shulchan ho chu ipi dinga Shulchan sem in kiti ham kiti lou ahi chu. Shulchan sem in, tile kisem hi jeng ahi chu. Ipi di ho. Ipi ding ahi hilou kihelou ahi chu. Nale, menorah jong chu, menorah sem in ti ahile, ipi di ho menorah chu. Kisei lou ahi chu. Tua kiyor pa bou chu, kiyor pa bou chu, sem dinga asei a pat ahi le rachcha ti chu. Khutsilna ding le kengsopna dingin kiyor sem in ati chu. Ama seh seh hi ajeh apeh chu. Adang ho ajeh apeh lou. Ale Ibn Ezra in ipi asei em tile, Parashat Bamidbar a khu explain abol ahi chu. Lha le gam a pat na chu journey ahi teng leu na. Akijot doh teng leu, Mishkan khat, ponbuh khat a pat mun chom a akichon ding teng ule hin, thil dang jouse hi apoh ding dan, adop ding dan toh, journey chepi ding dan hi um soh kei intin. Ahivanga kiyor kiti pa hi adop ding dan, hoiya nakoi a, ipi ti najon ding ham, ti ho akisei poi ti chu. Ale Ibn Ezra in ipi asei em. Torah sunga hi explain abol lou hi chu. Torah in explain abol lou hi chu, kior pa chu na. Ipi ti dop ding ham ti hi. Achuti jeh a chu, Masechet Yoma, Talmud Masechet Yoma, Lamed Gimel na chu. Beit Mikdash sunga chu jan teng le kior chu ipi alo ji uvam ti chu. Jan teng le kior pa khu na. Kior pa khu hitia kimo koi, kimo dalha ngai lou chu. Mo dalha ngai lou chu. Thil dang ho, aron ho, sulkhan ho ahile chun, jan teng le, ipi ham, puna khu ding ham, ahilou le, a room dinga koilut ding ham, khat ngai chu. Kior chu, kikoi ding dan jong kisei lou ahi jeh a chu, ipi alo uvam ti chu. Masechet Yoma in. Lamed Gimel na chu. Ipi ti, ipi alo ji uvam tia ahile, Beit Hamikdash noiya hi mayan um ahi ti chu. Mayan um intin tui koina, tui kholna na. Um intin hiche tui kholna sunga chu ahet lut jiu ahi ti chu. Ahet lut jiu intin, jingkah khu hung vah teng le Mishmeret pan penpen pa. Jingkah matah a kithou a, jingkah matah a an hong ding pa pa chun, kaito kit ji ahi ti chu. An kaito teng le khun ging ji ahi ti chu, kaitouna gin khu. Hiche ho gin teng le mipi ten jong, oh, chu hi Kohen te kipan tauve, ti he chet chet ji uve ti chu. Ale, well kaina tabang a khun na. Ale, lhaleh gam a chu la, ti chu la Beit Hamikdash hi ana le. Lhaleh gam a Mishkan a pa chu la, Mishkan sunga khutsilna ding ati pau chu, ipi ti kidom lele ji ham, jor ni ache ding teng u le, ipi abol ji uvam ti chu na. Ale tun, Ibn Ezra in ipi tem, ipi sem ti le, ka ginchat dan in ati chu. Torah a explain abol lou hi jeh a chu, Rabbi ten aginchat dan u sei u chu. Lhaleh gam a ana bol diu dan chu. Ka ginchat dan in, ati chu. Ka ginchat dan a chu hile, agala chunga na. Ipi ham, ipi pau agala chu. Thela gari. Thela gari, thela gari chunga amo koi jing u ahi, ti chu. Thela gari chunga amo koi uva ti a chu sot jing u ahi, ti chu. Ti chu Ibn Ezra sei hin tin, Oznaim le Torah. Harav Zalman Sorotskin kiti pa jih, Oznaim le Torah a chu. Ipi ti asei em tile ama in jong, gam ni rali ti chu. Kei jong ka ginchat dan in ati kit ta chu. Kei ginchat dan a chu hile, tun, Masechet Yoma a kisei banga chu, jan teng le Shiloh tui, Shiloh mayan tui sunga adi bang uva chu, hiche kior pa chu, jor ni abol ding teng u le, kei ginchat dan in, Be'er Miriam na. Miriam tuikul sunga koi uvin te ka ginchat e ti chu. Hiam. Miriam tuikul chun ache che nauva ajui e chu. Ajui ta hile koima jon ngai lou. Atuhna ngai lou. Ipi ngai talou e chu. Be'er Miriam sunga chu koi leu. Jor ni hi uva hile, Be'er Miriam in jong jui e chu. Ti chu Oznaim le Torah in asei chu. Ahi chet ti chu um thei lou e chu. Torah in asei lou hi jeh a chu. Hijeh a chu Rabbi te in, Chachamim te, ka ginchat dan, ka ginchat dan ati soh kei uve chu. Injo le hiche kior pa poimo dan chu in pha diu hin tin. Achungchang thu isei phot chu tua hi. Beit Hamikdash sunga a kelim, a material jouse chu. Lo omrim bishvil ma livnot et hashulchan. Injo isei bang uva chu, shulchan chu ipi jeh a kisa ham. Ipi jeh a sem ding ham ti kisei lou. Ahivanga chu kior pa chu ipi ding ham. Khutsilna ding toh, kengsopna ding akiti banga chu. Koi hin tudoh ham jong kisei e ti chu. Tun community khat um tauve na. Community khat um uvin tin houin isa tauve. Houin isa tau chu. Houin a dinga chu ipi ipi ngai em, siddur jong ngai e chu. Chumash jong ngai e chu. Na le, Chumash jong ngai ban le, Machzor jong ngai. Hiche a chu hung kipedoh e chu. Yosef chu siddur, Yosef in siddur hijat ahin pudoh e. Donate ahin bol e, kiti kihe e chu. Ahivang Beit Hamikdash sunga shulchan chu koi tudoh ham kihe lou. Na, koi donation jeh a hung kisem ham kihe lou. Aron chu koi donation jeh a kisem ham kihe lou hi chu. Kior seh seh chu koi donate ham kihe e ti chu. Nahet uvam koi a ham. Khutsilna ding sese chu a donation. Koi hin donate ham ti kisei ahi ti chu. Koi hin donate ham ti le numei ho donate ahi ti chu. Nupite. Nupite in Beit Mishkan sahna dinga chu a ipi u ham an tudoh u chu. Lo, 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 sana jao lo. A mirror u na. A lim lang u. A lim lang u chu an tudoh uve ti chu. A lim lang u an tudoh uva ahile Mose lunghang e ti chu. Hiche mirror pen tah ipi ding nati uva nan tudoh u ti chu. Hiche yetzer hara hi ipi dia nan tu ham ti chu Mose in. Numeite chu aphoh e ti chu. Aphoh ahile Pathen in, Mose, Mose, sangin ti chu, mirror chu. Ima jouse sanga kagel khoh pen ahi ti chu. Ipi jeh ham, hiche mirror jeh a hi Egypt gam a pat na mi tamtah hung suhchang lou e, hung kihuhdoh lou ahi ti chu. Israel ten hung pun be louna jeh u chu ipi jeh ham, mirror jeh ahi ti chu. Numeite in jong Egypt gam a chu mirror a kive uva, ahoi hoi lou kive uva chu. Hung hoi teng le ajipa koma lut na ahile. Cha chu hung khang, hiche a pat na chu hung pung be u ahi ti chu. Ahile tun, mirror chu yetzer hara ahi ti chu hoiya kihe am iti ahile, najah kha diu hi a, nahet nalai diu ham. Mirror chu limlang kiti hi, phatvet kiti hi, yetzer hara ahi ti chu hoiya kihe am. Yosef jong hi a, adang la. Yosef jong hin tin, ban le, chulai a, uginte sam itan ni uva, chapa sam tan ni uva, kasei chu. Ipi jeh a Simon HaTzadik kiti pa hi. Simon HaTzadik ama hi Kohen Gadol hi ana. Ama khanga hi ama hin Nazir te korban kiti popo ane ngai poi ti chu. Nazir te korban kiti popo chu tham lou lou, neo ne lou hi jing e chu. Ahivanga Nazir khat, Nazir khangdong khat korban ane pe e ti chu. Je chang. Tua hiche Nazir pa chu ipi jeh a ane pe ham iti ahile, adoh e chu, hung in tin hile, asam jong ahoi a, hoi jeng e chu. Nazir ten sam ahoi vai chu. Asam chu tulai khanga Head and Shoulder ho chu imacha hilou ahi ti chu, hoi dan chu. Sam chu kihot jing ahi ti chu. Asam hoi dan chu na. Conditioner ho chu thupi lou dan chu ama dinga chu. Ahile Simon HaTzadik in jong hiche pa chu amu a chu asam chu hoi asai ti chu. Nazir pa chu korban bol dinga hung ahile chun sam tan dinga hung ta tin ahi chu. Simon HaTzadik in jong kachapa, ipi jeh a sam nahung tan got ham, hibanga nasam hoi a ti chu. Cha chu Nazir pa in jong thusim asei pe chu. Kapa kel kachin, kapa kel ching kahi in, kapa kel kachin na ahi nikhat vadunga kache e ti chu. Vadunga kel te ho tui chipsah dia kache ahile, vadunga chu kaga kun suh ahile, kalim kakimu e ti chu. Kalim kakimu in ahile, kamel hoi dan kakimu doh e ti chu. Mi mel hoi ahi chu, hiche Nazir pa chu. Kamel hoi dan dan chu hiche, kamel hoina pa hi numei jolnan, thil phalou lam a mang leng, kalolhing mama ding ahi ti chu kakihet e ti chu. Hinla eisempa aum e ti kakigel doh pai e ti chu. Hijeh chun tua pat hin Nazir kisuh inge katia kitepna kanei a, ka yetzer hara katuh tangna teitei dinga chu Nazir kakisuh e ti chu. Nazir kiti chu ipi ham akitep ding, kum ni akitem ding in tin, kum ni sunga chu sam ahoi ahoi ding, kum ni jou le chun sam chu atan teitei ngai e chu. A Nazir promise a break ding teng le na. Asam atan teitei ngai ding. Asam atan teitei na dinga chu Nazir kisuh e chu. Chuti ahile Simon HaTzadik jong chun, hitabanga yetzer hara tuh tangna dinga, hichen geiya panla mi nahi le atia, a korban aneh peh e ti chu. Nang tabang hin, nang, ha? Nazir hi Simson mihatpa chu na. Simson, ama patna hi le kilom. Ale hiche hi Pathen in asei chu la, Nazir hi ding dan chu Simson chu. Anu oi sunga um pet na pat na. Ama hi ahung pen na pat na, ju don lou ding, sam atan lou ding ti pe chu. Ale hiche Shimon HaTzadik jong jong phattheiboh chu. Nang tabang hin Israel gam a Nazir tam hen ti chu. Nang Nazir hina bang hin tam hen ti chu. Chijeh a chu nehpeh hin tin. Hiche a kona chu kihethei chu. Lim ikimu a, ilim ikimu a pat na yetzer hara hung lut pa chu. Tulai khang a tahtah jong David Lai kiti pa khat, Bnei Brak ho khat. Amapa koma hi mi ache tapou, charity donga che tapou hi api bang bang a, pi chu pi jou hih jongle, sum tahtah in pi jou hih jongle, blessing hoi tahtah pi ji chu. Kipah tah a nungsol ji chu. Charity pi hih jongle na. Hichen gei a chu mi tzadik hi in tin. Ale nikhat hi aloipa in alim akap mai chu. David Lai ti pau chu. Alim akap in tin, frame a lentah hi ahin soppi in tin. Aga vetsah chu, David Lai koma chu na, aloipa in. Hiche tzadik pa lim hi namu kha am ti chu, nahet am ti chu. Khat pa nang vet nei chu. Kahet kha toh la kilou, kahet kha lou pi ti chu. Ahivang kagel dan a ama hi mi tzadik mong mong hinante ti chu. Alim chu koi ham tile ama lim hi chu. Alim nong kihet lou hi chu. Chuja chu lim lang a kive kha lou tin hi chu. Ale tun. Le lut kit leu hen, Mishkan a chun. Hiche kior pa chu ipi ding ji ham tile khut silna ding hin tin. Mikveh a nakidi toh khut nasil hi ipi kikhetna um am nahet uvem? Mikveh a kidi toh khut sil hi. Athupina pa kasei lou in tin, ipi ham akikhetna kati chu. Mikveh chu Lupna kona ilung thua kona ho moda ni kisen tin, mode ni kisen tin, numei ho dinga na. Chakora chung kisen tin, then ilung thua kona ho. Nan sei leu, nakoi sao behseh in. Pathen toh point hin sei na. Ko som chu thupi pen chu la ko som chu. Mikveh chu ile. Ko na si lo vai le chu na bracha na sei thei lo ve chu. Mikveh chu ile, mitzvah mong mong chu ile, mi ho di ya na, da, ko na ya song le. Tulai ma, chu mi na chu le, mikveh chu ile, phat nei na, kut ko no le lu. Mikveh chu ile. Song chu ile, phat se a song di chu, thupi chu. Tov, ei le la. Bailam chu khen in nan seipeh le veng. Mikveh toh khutsil kikhetna ipi ham tile mikveh chu hile buhna pa suhmangna hi a. Lhagao buhna suhmangna hi a. Khutsil toh kengsil kiti chu hile thengthouna pa hapbehna hi chu. Kedusha. Thil thengthouna natoh ding teng le thengtho bena hi chu. Akelim pa nasuhtheng tin hi chu. Mikveh chu le lhagao buhna hi a. Khutsil chu le thengthouna hi chu. Chijeh a chu ipi abol am Kohen pa in. Ipi jeh a na atoh ding teng le Kohen pa in natong a lut ding teng le akhut toh keng asil ham iti ahile. Achung pen toh anoi pen asil tin hi. Din hi chu. Akeng chu tahsa dia noi pen na. Kohen ten blessing bol, abol tin akhut tia adop mai chu. Adop ta ahile akhut chu achung pen tin hita hi chu. Achung pen toh anoi pen sop tin hi chu. Ahile tun Rabbeinu Bachya lut leu hen. Rabbeinu Bachya in ipi jeh a Vayakhel kiti ham, assembly bol ngai ham. Na, assembly bol ngai ham ti ahile. Aharon in jong mipite ahin puikhom mai chu, Egel semna dinga chu, bongnou lim semna dinga chu na. Mipi jouse hung kisukhom uva, chua chu ahin tukhom uva, Egel ahin sem u. Hitobang ma a chu Moshe Rabbeinu in jong Vayakhel ti chu. Mipite Adat Israel jouse chu ahin puikhom a, assembly ahin bolkhom a, Aharon in assembly abolna pa chu lekaper abol ahi ti chu. Mose assembly hung in tin, Aharon assembly pa chu hung suhtheng ahi ti chu. Midah keneged midah na. Zahav. Zahav a ana sem u hi jeh a, zahav tamtah kituh, truma a jong. Toda. Assembly jeh a, assembly. Zrizut jeh a, zrizut ngai. Tun, thudohna nei leu hen. Ipi jeh a Mishkan kisa ham? Tuchan gei chu isei u ta hi, ipi jeh a Mishkan kisa ham? Thoidamna, na. Bongnou lim ihouna pau, thoidamna ahi ta ahile. Lekhaper, Chet HaEgel ahi ta ahile. Ipi ham a proof? Mishkan isah pauvin, bongnou lim semthu, ihounau thoidam mong mong e, athoidam mong mong e, ti chu proof um am ti chu na. Rabbeinu Bachya in. A proof chu ipi ham, iti ahile, gimnamtui in go pau chu. Ketoret pa chu na. Ketoret in bol uva pat chun Pathen in angaidam mong mong tai tin ahi chu. Anam hung tui e ta chu. Ale tun, korban lah lah hi Ketoret, Ketoret korban hi tzibur ahi chu, mipi ahi chu. Private na hilou ahi chu. Ale tun, minu katin, nupa. Nupa jong hi, nupa khat. Ajinu hin, ajonpi ahi chu. Jong ahi chu ajinu hi. Jong in tin ajipan akhen ahi chu. Akhen in tin ajipa hi pot mang ahi chu. Jamdoh ahi chu. India chu numei jam hi, Israel a pasal jam ahi chu. Tahtah hi chu, Israel a pasal jam ahi chu. Numei hin thu nei val in tin na. Ajipa chu pehdoh le, hung lut lou ding ahi chu. Hung lut nai le bistara kol khum le pi sei ding. Chijeh a chu pasal pa hi jam e ti chu. Numeinu jon jeh a chu pasal pa ajam ahile, a insah inlhang ho hin, chinu vang hi ajipa hung kinungle lou ding tai tin asei soh kei uve ti chu. Ale, ipi ati ahile, ajipa in angaidam e ti chu, a insah inlhang ten ahin het thei uvam iti ahile, numeinu chu perfume ahung kikap tai ti chu. Thao hung kinu in, thao hung kinu jol in, na, a insung uva pat chun namtui hung potdoh e ti chu. Hiche a pat chun, a insah inlhang ten jong, o, chuvang hi, ajipa in angaidam in, ajipa hung kinungle tai, ti chu ahe uve ti chu. Ti chu, example hi chu. Example hin, ale tun, Am Israel te jong chun, Pathen hi ajonpiu chu na le. Pathen nang houpi tau chu. Pathen in Am Israel te chu ipi ti asei em, Shir HaShirim a ho kajinu ti ahi chu. Na le, kajinu ti ta ahile, Pathen dang ihou tauva ahile, ji dang kanei tauve tin tabang ahi chu. Ang nang kan kakoi khum tai tin ahi chu. Chule Pathen in, hitobang ma nupa teni bang ma chu, Moshe Rabbeinu in jong Chet HaEgel ihou jouva chu, ngaidam a kathumpi ahi chu. Ngaidam a kathum, a kathum, a kathum, a Pathen angaidam ahi chu. Salachti kedvarecha, Yom Kippur ni a isei u na. Nathu inform nan bol bang bang, nei thum bang bang chun kan ngaidam tai ti chu. Ale Moshe Rabbeinu kile phin gin in tin, Pathen ahipoi, nei ngaidam mong mong e ti chu, Umot HaOlam. Nam 70 ho na. Nam 70 ho hin iti ahet diu hitam ti. Kon aga seipeh ding ham. Keiho koma hung kinungle mong mong e ti hi. Namdang te ho hin ipi asei uvam, bongnou lim ana hou jouva pat na hi, o, chuvang hi Am Israel te vang hi Pathen in adon lou ding tai. A Pathen uvin adon lou ding hitai tin ana sei uve ti chu. Hijeh chun Moshe Rabbeinu in jong Pathen koma chu, Pathen, namdang te in, nang chu keiho koma hung kinungle mong mong e ti hi iti ahet diu ham ti chu. A in kisahpeh hi a, in chu kisahpeh hi jing jongle, iti ka ngaidam mong mong e ti chu. Na, angaidam mong mong e ti chu iti het diu ham ti chu. Hijeh chun Pathen in Mishkan nasah diu in tin, Mishkan nasah jou teng le, Ketoret nabol diu ahi ti chu. Gimnamtui na. Gimnamtui pa natu teng ule chun, namdang jousen anjah diu ahi ti chu. Anjah teng ule ahet diu tai ti chu. Ale chu chu. Hashem in, Hashem mitzaveh pitum ketoret. Pitum ketoret hi gimnamtui kiti, namtui kiti hi kitham kha thei am? Tham kha thei lou pi na nam kiti hi. Ale, akitham kha thei lou ahile ipi ahi dem mai? Lhagao ham, physical ham, spiritual ham? Spiritual tin hi chu. Hitobang ma chu ve leu chun, Shir Hashirim a khu, Shir Hashirim agupna a, Dodi yared legano la'arugot haboshem. Rashi in, Dodi yared legano, ka ngaipa chu, ka ngaipa, ka ngainu chu, ahun lei a hung kum e ti chu. Ahun lei a hung e ti chu. Song of Solomon a. Rashi in hoilai a hung o ti chu. Hoilai gan la, hoilai hun lei la. Hoilai ham ti chu. Mishkan ahi ti chu. Pathen a dinga Mishkan chu, Pathen a dinga ahun lei ahi chu. Ahun lei a hung e ti chu, Dodi yared legano. Ahun lei a, ipi bol dinga ahung o, la'arugot haboshem. Gimnamtui sutam dingin ahung e ti chu. Ipi jeh a? Ipi jeh ham iti ahile, hiche Ketoret chu na. Ketoret gimnamtui itu pau, anamna dingin ahung e ti chu Pathen pa chu. Dodi yared legano la'arugot haboshem ti chu. Pathen chu ahun lei a rose pah namtui ho na dingin ahung e ti chu. Ale tun, abul penpen a, Shir Hashirim abul penpen a, chapter 1, verse 13 na chu. Shir Hashirim. Tzror Hamor. Tzror Hamor Dodi li ben Shaddai yalin. Ti chun ipi asei in ham ti chu. Hiche Besamim pa hi Mor chu na. Mor na ja kha uvam, Mor Besamim. Torah sunga kisei sei jing e chu Mor, Mor. Mordecai jong hoi a pat hung kipan ham, Mor a pat na iti bang uva chu. Mordor. Hiche Mor, Besamim lah lah a Mor kiti pa hi gimnamtui jouse lah dinga ama hi apa ahi ti chu. Apu pau ahi ti chu. A master, a foundation. Abulpi, ahitpi. Hintin ale, chulai a Shir Hashirim a abul penpen a kisei chu. Hiche chu, kajipa nang hi, kajipi nahi banga ti chu. Kajipi na nahi banga, nangin nei jon khum jong le chun, ang nang nei koi khum jong le chun, kan kile chenpi kit na dinga chu. Na, kan kile chenpi kit na dinga Mor Hador ti chu. Tzror Hamor. Mor chu Besamim lah lah dinga a rose ahi bang banga chu, kajipi nahi kit na dinga. Kajipi nahi kit na dinga ipi ngai am? Mor hin choi uvin ti chu. Mor chu Besamim lah lah a api pen pa. Chupa chu nan choi teng ule, kan ngaidam mong mong tauve. Kajipi nahi nalai bang bang chun kan lesan kit ding nahi, ati nahi ti chu. Dodi li, hiche gimnamtui chu kadeipa kajipa ahi bangin hin choi un lang, Ben Shaddai Yalin. Ben Shaddai Yalin chu ipi ham? Hiche Mor pa, Mor Besamim chu nan choi teng ule hoi a na koi diu ati am? Aaron teni atuhna khun a. Aaron ajonna atuhna teni kikah khun koi in ti chu. Ben Shaddai Yalin ti chu. Yalin chu koi in ti ahi chu. Ben Shaddai Yalin ti chu Bet Hamikdash Rishon ahi a. Bet Hamikdash Sheni a chu Aaron um talou. Aaron um talou phat a chu hoi a koi ji uvam, Kohen ten tile Even Hastia a koi uve ti chu. Jerusalem a Even Hastia khu na. Even Hastia itiu chu khatvei a David chungchang thu isei uva chu isei u chu. David in temple khu foundation alai got ahile, kelching pa khat ahungin, laidoh hi nalaidoh ngei ngei le, Jerusalem pumpi tui chup ding ahi ti chu. Even Hastia kiti chu Jerusalem khu. Leiset pumpi in tui aneh lo nau. Na, tui adon lona jeh u chu ipi jeh ham, Jerusalem a Even Hastia jeh ahi ti chu. Hiche Even Hastia chunga chu akoi ji ahi ti chu Kohen pa in na. Ale tun. Eshkol HaKofer. Eshkol HaKofer ti chu. Bana Shir Hashirim a chu. Eshkol HaKofer Dodi li Bekarmei En Gedi. Eshkol HaKofer, Eshkol chu ipi ham? Thei min chu la. Saiseh na. Eshkoliot kiti ji khun het lou. Eshkol HaKofer ti chu. Hiche Eshkol phung banga chu, aphung khu neocha hi, abah tia hung jamdoh na. Abah hung jamdoh, ahung pal bang bang khun te chu. Chulai a nangho in, gimnamtui mei mei dan a nabol pau chu, kei a dingin, thil loupi tah ahi te chu. Eshkol HaKofer ti chu. Ale tun, Bati Legani. Bati Legani a khu, chapter 5, verse 1 na. Kahun lei a kahung e ati kit ta chu, Bati Legani a jong chu. Iti ting le, Bati Legani, ahun lei a hung ji am Pathen chu, ahun lei a hi. Iti ting le hung ji am ti chu Solomon lengpa in na. Iti ting le hung ji am ti le, Rosh Chodesh Nisan ni ting le. Imasang uva Rosh Chodesh Nisan um ahi chu. Chodesh Nisan ting le hin Pathen chu ahun lei a hung kumsuh ji ti chu. Hiche a khu Chodesh Nisan sunga khu ipi kibol am. Rosh Chodesh Nisan a pat na Erev Pesach ni gei a khu ipi kibol am. Nikayon. Nikayon thanom mama na. Ipi kibol a. Parashat Hanisim kisim khu la na le. Parashat Hanisim kisim e chu Rosh Chodesh Nisan a pat na Erev Pesach ni gei a khu. Hiche a khu Parashat Hanisim kisim seh le khun khatvei ina seisao ta hi a. Coins thum thum kipe jing ahi chu niseh le. Rosh Chodesh Nisan a pat a khu nanpe, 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 Erev Pesach ni gei a khu coins thum nanpe jing jeng ahile. Coins thum nanpe jouse chu, nape jat jouse chu nansim ahile, Gematria a ipi potdoh am ti le tal potdoh ahi chu. Tal chu ipi ham ti le daitui. Daitui hin tin, hiche daitui chu ipi ham ti le hin ahi chu. Chuchu ipi ham ti le coins napeh pa chu le'ilui neshama na, mi athisa ho, na inko thisa ho, na loi na pai thisa ho min dinga hi coins thum chu Parashat Hanisim kisim ni a pat na chai ni gei a nanpe jing ahile tal ahi chu, tal chun ipi ham lhagao te chu phatthei boh ahi chu. Athisa te lhagao dinga damtheina ahi chu. Parashat Hanisim Rosh Chodesh Nisan ni a pat na khu Erev Pesach ni gei. Ha? Agoros chu cheap val chu la pia. Kho di lo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam shehakol nehya bidvaro. Ale na, tua chu Morid Hatal, Morid Masih, Masih Harwa, Morid Hatal sem na. Teni chu toh kikhehna khat um kit e. Ipi chu a? Morid HaGeshem a. Morid Hatal ti chu, Hatal ti chu daitui pa mong mong tina ahi a. Tua na sei pa ti chu a kikhehna khat um kit e. Kikhe po. Tal chu, tal kiti mong mong chu daitui tina ahi a, daitui chu hoiya pat ahung kipan, chunga pat ahung kipan ma chu la. Chunga pat ahung kipan in, phatthei bohna jong hi chu tal kiti chu. Na. Tal pa chu Morid Hatal, Morid chu ipi a kan lelhah ding tina ahi bou chu Morid chu. Daitui kan lelhah ding tina ahi chu Morid Hatal chu. Kikhet nam lou pi chu. Ale tun, hiche tal chu phatthei bohna ma chu la. Tal hung hi ahile ancha te tui chap ngai lou ahi chu. Ale tun, hiche Shir HaShirim a chu. Bati Legani ti chu Nisan lha a Pathen hi hung kumsuh ji hin tin Pathen hi leiset a hung kum ji tin ahi chu Nisan lha teng le. Chia ha tao ngai ahi chu. Taona man ahile. Coins pe ding nati pen chu. Tekahna bang khat a insunga mi ni te a pe ding chu, ami chan chia pe ngai ham coins thum thum chu. Amaho min chu na hisap tha le jeng chu. Kavana na pe a coins thum na pe le kichai jeng chu. Coins gup gup na pe le val kit ding ahi chu. Ne ta. Amaho min sese na sei a thum na koi le hi jeng ahi chu. Gup na koi ahile val ding ahi chu. Ale tun. Hiche Mishkan, Rosh Chodesh Nisan chu ipi jeh a loupi ham iti ahile, Mishkan chu, lhale gam a Mishkan asah sah jing pau chu na. Chanukat Bait iti a pat a bol uvam. Rosh Chodesh Nisan a pat a chu Chanukat Bait abol uve chu. Hung uva kipah behseh uva phung jouse hi kipah behseh uva phung a phung a kikhen uva, nikhat ni le Yehuda hunga, ni ni le Simon hunga, Levi hunga tia chu. Niseh le hin phung jouse, phung lamkai jouse hin pumgo thiltuh hung tu jiu ahi ti chu. Mishkan kipapina chu na. Hitobang ma chu in thah, no, in thahna chu atheng abol thei chu. Kipa val jeh a ni 12. Ahile tun, Baderech klal, Ketoret chu ipi ti kibol ham tile, Ketoret kiti pa hi tzibur a ahi tiu chu na. Mipi a bou ahi chu, personal a hilou ahi chu. Personal a hilou ahi vanga chu, hiche donate chu, hiche pa hi Ketoret gimnamtui chohna dinga hi asum hoiya kila ham? Thil chu ichoh dinga le sum ngai chu le na le. Asum chu hoiya kila ham? Ipi jeh a Ketoret chu tzibur a kiti ham tile, Adar lha sunga machatzit hashekel kituh pa ho na. Adar lha sunga machatzit hashekel kituh pa ho, hiche sum a pat a chu kila a, Ketoret ding kichoh a, korban ding kichoh ahi ti chu. Aval ho sese a chu kut thum ho na, korban kibol ding, Pesach korban ding hung kichoh a, Shavuot, Sukkot, hiche dinga hung kichoh ahi ti chu. Adar lha sunga machatzit hashekel ituh pau ho. Ahile tun, chuti ahile private hilou tin chu na Ketoret chu. Ahile in hilchet diu ahi chu. Veleu chun. Chodesh Nisan a hi ipi asei ham, אכלתי ירי עם דבשי, באתי לגני, אחותי כלה, הריתי מורים בשמי, אכלתי ירי עם דבשי ti chu. באתי לגני, אחותי כלה, הריתי מורים בשמי, kadeipa koma kahungin, kahun leiya kadeipa koma kahungin, kaji ding pa koma na. Kahungin, gimnamtui tamtah pumin kahungin ti chu. אכלתי ירי עם דבשי. Khui chu, kakhui chu, ipi kiti a, itia, akhui umna pa khu ipi kiti a? Ha? Khuiphang? Khuibel ham, khuiphang ham? Akhuiphang khu. Ai, ipi chu hita le na. Akhuiphang pumpum khun kane ti chu. Achu bo. Israeli ho, foreign mi hon ipi ti ne bang tile, aphang ho ne lou chu. Achop uva. Aphang ho pai u chu. Na. Ahivanga chu, Shir HaShirim a chu ipi asei em Pathen in. Kahun leiya kahungin, gimnamtui tamtah pumin kahungin. Kakhui jong chu abel pum le, ipi nati u ta. Aphang pumin kahung ne ti chu. אכלתי ירי עם דבשי. דבשי, אכלתי ירי. ירי chu aphang pa chu ahi, עם דבשי. Na, akhuiju pumin, aphang pumin kahung ne ti chu. Ahile khat nan dong kit leng na, aran nan suboi kit leng. Ahi chu akibol si le, nen ni sama ka det ngai lou lou. Det ngai lou pi chu. Ner ni sama ho vang kisei hi a. Hiche talpa bou chu sei a na. Ner ni sama chungchang thu chu sei dih lou pi chu. Ner ni sama ho chu le mi, ner ni sama chu ipi jeh a kide ham tile, athi nikho tenga ho kide ji hi a na. Tua chu athi nikho hi dih lou pi chu le. Rosh Chodesh ni a jong khu, athi jou a insung mi a lhagao ho tapsang na dinga ner ni sama kide, kide lou hoi e tua chu ho ka jui ka kol. Tua tal iti pau chu coins thum na pi pa chu thaomei na det khel tabang tai chu. Veleu chun. Ahile tun, bederech klal. Mihem te na lhangpi in, mihem alhangpi chun, enjoy sei banga chu akhui bel puma chu na. Aneh lou hin tin, akhuiju bou neh, chu vang chu Pathen in hiche lha a hi, bati chu iti nikho ham, Chodesh Nisan, Chodesh Nisan pum lha hin ka gan a kahung kumsuh in, leiset a kahung kumsuh in, hiche a chun, akhui bel pumpum in kaneh, ti chu, ipi aseina ham. Korban kiti hi, hiche bati legani sunga hi korban chi thum asei chu. Korban chi thum aseina hi chu. Korban chi thum ho chu ipi ipi ham, akhatna, ariti mori im beshami. Gimnamtui tamtah pumin kahung kumin. Na. Chuchu ipi aseina ham, ketoret, korban ketoret pa aseina hi a. Shnei sheirim echad, achalti yari im divshi. Achalti yari im divshi. Akhui bel toh aju pumin kaneh ti chu. Ni tina hi chu na le. Hitobang ma a chu korban, Parashat Hanisim kisim sung sese a hi phung lamkai jousen niseh le ahung teng le kelngoi ni ni ahung tu jiu chu. Achal yari im divshi. Khat chu chonset thoidamna ahi ti chu. Chonsetna nei hih jongle chun, chonset thoidamna dingin khat, khat chu Chanukat Bait kipapina dingin khat. ni hi chu. Thil chu ajeh beh a kimoh tu ngai lou hi a, Beit Hamikdash a hon na. Beit Hamikdash a na kache a kachonse tai, chonse lou hel in, example a. Chonse lou hel in kachonse tai tin, korban na kabol thei dem ti, na kabol thei lou hi chu. Ahivanga chu Chodesh Nisan lha hi, chonse hih jongle chun khat khatat a ding, khat chu Hanukkah bait a ding a ni nan tu thei u ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham bati le gani a chu, Shir Hashirim a chu. Akhui bel toh, akhui pum, akhui ju pum in kanei ti chu. Ani ni in kanei tin ahi chu. Athumna a, Shatiti yaini im chalavi. Kaju chu khuiju toh kahung don e ti chu. Bongnoi toh. Shatiti yaini im chalavi. Kabongnoi toh, kaju toh kahung don tha e ti chu. Ti chu ipi ham tile, af pa'am lo haya korban yachid ti chu. Bishabbat. Sabbath nikho teng le hin korban yachid kibol ngai lou hi chu. Eima personal a dinga hi korban kibol ngai lou. Chijeh a chu Sabbath ni teng le damlou itaopi teng ule na. Damlou itaopi teng ule Sabbath imizok kiti chu. Sabbath jal in hung dam in kiti chu. Nikho dang a chu damlou ve ana che ahile Pathen in damna nanpe tahen nati chu. Ahivanga Sabbath ni a damlou ve ana che ahile Sabbath jal in Pathen in damna nanpe tahen nati teitei ngai chu. Ajeh chu personal hi thei lou hi chu. Ahap be um teitei ngai chu. Ya personal hi thei lou jeh a chu vang chu Chodesh Nisan lha a chu Pathen in Sabbath ni a korban yachid nasan jong alai ti chu. Hiche laitah a chu Chodesh Nisan chu, Rosh Chodesh Nisan a pat antu uva ahile Sabbath ni chu koi chu ham tile Ephraim te chu ahi chu. Ahivang Pathen in hiche Sabbath a jong chu Nisan lha a hi yachid na jong asang e ti chu. Rav Shimshon Pincus in ipi asei ham. Ketoret kibol sunga hi. Beit Hamikdash um laiya chu Ketoret akibol teng le, Ketoret kibol jou a pat hin Jerusalem a pat Jericho gei khu na. Anam akija ji ti chu. Nasat le dan ga gel ta. A Besamim pa chu na. Jericho khopi khu nahet u na le. Jerusalem khela khu. Chulang chen khun kija ji e ti chu. Hiche sunga chu numei te hin, numei te hi perfume akikap ngai poi ti chu. Koima cha namse poi ti chu. Perfume kikap ngai lou, thao kijut ngai lou ti chu. Tia chu Ketoret jal a chu mi jouse mo namtui jing u ahi ti chu. Ale Rav Shlomo Kluger kiti pa in, Ha'elef Shlecha Shlomo lekhabu a chu ipi ti asei ham. Thudohna anei uvin tin, Harav, kupa na, mi kichen teng le kupa khu. Kupa petna khu, mounu le moupa kupa noiya hung din petna khu, mipi te tou thei ham ti chu. Question doh uve chu. Na geldoh kha uvem tia chu. Kupa petna ga tou ding chu. Mounu le moupa chu kupa noiya tou ding, mipi sese tou ding. Kilap mo ding dan ga gel leu chun. Hichu phal ham, mutar ham, asur ham tia doh uva ahile, Rav Shlomo Kluger in ipi ti donbut ham tile, Ma'amad Har Sinai na. Sinai mol a Torah ina san uva chu Pathen in Shavuot ni chu ipi ti ham, kupa noiya idin pet u ahi ti chu na. Kupa noiya idin pet u tabang ahi. Hichea kona chu kupa noiya din ding dan kijil hilou ham ti chu. Pathen in Torah nahung peh uva chu na tou u ti chu. Koima tou lou ahi chu. Ipi jeh a Pathen in a elbai pa jong asuhdam ham. Adin theina dinga. Mo asuhdam dam hilou. Chule adin theina dinga, Torah kisan theina dinga chu a elbai pa jong adamsah ahi ti chu. Nakhon. Chuchu ahi ahile, ipi khoh a kupa hi, kupa pet le, mounu le moupa kupa noiya din pet na tou ding ham ti chu. Kitou ngai lou ahi chu. Ashkenazi ten abol uvin tin, Ashkenazi te khun kupa adin pet leu, moupa ham, mounu ham khun candle choi ve ta. Namu kha uvem. Ashkenazi te kichenna lim ho khun nave leu chun. Candle choi ve tau, candle. Candle khat choi uvin tin, hiche candle pa chu ipi vetsah ham tile, kolphe sela na le, Ma'amad Har Sinai a chu. Hiche pa chu vetsah abol u ahi ti chu. Ale ipi jeh a Morocco te in khatuna ho vel hung um ahile, li, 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 ati u ham ti chu. Ipi jeh ham tile hiche pa chu shofar kimut pa vetsah ahi ti kinei chu. Ale tun, Rav Shlomo in, najinu chu gift napeh ding ahile. Gift napeh ding chu diamond toh pahcha nape got tai na. Diamond chu napeh ahile ipi vetsah ham diamond chu? Diamond khu kikhen keh thei am? Sehcha. Khen keh but lou pi na. Diamond mama suhkeh na dia chu diamond mama at ngai chu. Glass khu nakhen ahile keh ding ahi chu. Akeh lou a na thei na dia ipi ngai am? Diamond ngai ahi chu. Najinu chu diamond gift napeh ahile ipi vetsah ham iti ahile ikilungsetna hon, ikingaina hon hi tonsot ding keh thei lou tin ahi chu. Diamond chu ipi a kisem am? Ipi level a kisem am tile domem na. Domem chu ahing lou, athi lou, ti diam pi ham. Domem. Ale flower pahcha chu la. Pahcha chu ipi vetsah am, pahcha chu najinu gift napeh ahile, pahcha chu ipi vetsah am ti ahile, chai veporeach na. Hinga hung pah ding, tin ahi chu. Ikilungsetna hon, ikingaina hon hi pah jing ding, hing jing jeng ding, ti vetsahna chu pahcha napeh ahi ti chu. Na, ale tun. Domem um in tin hiche ho jouse sanga chu Pathen koma hi korban nanpeh ding ting le me'ever lazeh ti chu. Hiche ho jouse najinu gift napeh sanga sangjo nanpeh diu ahi ti chu. Ipi ham, ipeh diu chu. Pathen in Sira Sirima chu, Am Israel te chu kaji ahi ti ahi chu na. Ale iji chu gift ipeh ding ting le ipi peh ngai am tile domem jong napeh thei, domem kipe ma chu la hilou. Parashat Truma a thil kipe jouse chu sana dangka, chopper e, thi e, ipi e, sana e, zahav e, kipe ho chu domem ahi chu. Ale tun, tzomeach, tzomeach chu plant na. English a ipi ham kihet lou pi chu. Tzomeach chu hamhing ho, plant ho na. Pao thei lou. Hing in tin pao thei lou. Ham thei lou, pao thei lou. Chu tzomeach kiti in tin. Abana chai hung um in tin. Chai chu ipi ham. Behemoth ho, gancha ho na, animals. Chu hi chai hin tin, abana chai vemedaber ti chu. Chai vemedaber chu koi ham, mihem te ahi chu. Mihem chu kihing jong kihing, medaber jong kihi chu. Hiche ho lah a chu hoiche chu sang pen ham? Chai chu, chai seh seh chu hile ganhing te ahi a. Chai vemedaber hung hi ting le mihem te ahi chu. Chuti ahile hiche ho jouse sanga sang pen nanpeh diu ti chu Pathen in. Korban a. Chuti ahile mihem chu korban a kipe ngai am? Mihem korban kituh ji am? Kituh lou ahi chu. Pam echad yechida. Mun khat na na um kha ahi chu. Hoilai ham nahet uvem? Mihem akituhdoh na. Yitzchak a. History a dinga khat na ahi chu. Na. Avodah Zarah ho chu pi, adei dei pi na ve tau kho lou pi chu, mo akisim lou pi chu. Eiho history a dinga chu Yitzchak a bou chu hin tin. Pam echad yechida hin tin. Ale yechida chu Ketoret ahi ti chu. Mihem te kituhdoh pa chu ipi korban kiti am? Ketoret kiti chu. Mihem korban a kituh pa ahi na. Ketoret kiti in tin. Ale, korban medaber chu ipi jeh a Ketoret kiti ham iti ahile, Parashat Bereshit, Chaf Bet, verse bet na chu, verse 2 na chu. Lech lecha le'eretz hamoria, beshem mor ti chu. Chin kasolna gam a chun ti chu. Lech lecha el hamoria ti chu. Eretz hamoria, beshem mor, Moria. Na le, Moria chu ipi a kon a hung kipan ham, Mor a pat a hung kipan mama hi kinei chu. Pathen in hiche chun che in lang, na chapa chu hin tuhdoh in ti chu. Lech lecha le'eretz Moria, Behar haMoria, hiche chun galtou in lang, na chapa Yitzchak chu hin tuhdoh in ti chu. Le tun, mihem te chun, neshama kinei in tin, gancha ten, neshama anei lou na. Adam yesh neshama, neshama. Silent a koi o. Ipi jeh a neshama chu Ketoret kiti ham ti chu. Ajeh chu ipi ham tile, Neshama chu ketoret kiti intin, lhagao chu ketoret kiti intin, ipi jeh ham iti ahile, reach, injo langa, abul langa isei u chu reach, thilnam kiti chu natham kha thei am? Natham kha thei lou, natham kha thei lou ahile ipi ham ama chu? Spiritual hi chu. Lhagao hi chu. Lhagao hintin, ketoret ba mi reach. Ketoret chu ipi a pat a hung kipan ham tile, reach a pat a hung kipan ahi bang banga chu, a symbol chu reach hi bang banga chu, Abraham jong chu ipi ti tam? Abraham jong ahung minthan na hoiya kipan am? Hilou e, hinai lou e. Abraham jong chu Aram Naharaim gam a chu lengpa in meithuh sunga lelut chu na le. Meithuh sunga alelut in tin ahile. Hi alelut na mei in akah lou ahi chu. Hiche a pat a chu Abraham hung minthang ahi chu. Itobang ma a chu Abraham hi ipi min kiputpi am itile Tzror Hamor kiti chu. Pathen in Tzror Hamor tin amin aphupi ati chu Abraham chu na. Tzror Hamor, Mor kiti chu, Mor thing kiti chu, mei lah a nalelut lou le nam lou ahi ati chu. Hitia a thing khu gamo nam jing lou ahi chu. Gamo nam lou intin, mei lah a nalelut teng le bou hung nam pan ahi ati chu. Hitobang ma a chu Abraham jong chu, mei a kilelut masang sel kon ama hi hetlou piu chu. Mei a hung kilelut na, mei in akah lou a pat a chu hung minthang ahi chu. Chijeh a jong chu Pathen in Abraham chu Tzror Hamor ati chu. Hitobang ma ahi jeh a chu Mor lhang mama asol ahi chu. Achapa tuhdoh dinga. Achapa chu tuhdoh ahile ketoret chu mihemte kithoi chu ipi iti uvam? Ketoret kiti chu. Mihem kithoi kiti chu. Ajeh chu ipi ham tile, i neshama u, i lhagao u chu namtui, i lhagao kiti chu ipi toh vetsah am, reach toh tekah ahi chu. Reach natham kha thei lou banga chu, na lhagao jong natham kha thei lou ahi chu. Chijeh a mihem hung kituhdoh kiti chu, ketoret ahi ati chu. Deuteronomy bung 33, chang 10 na chu, Yeru mishpatecha leYaakov vetorottecha leYisrael, yashimu ketoret be'afecha ati chu. Hiche hi nadan thupi ho chu Yaakov chate ahil diu vin tin, na Torah ho achate ahil diu vin tin, ketoret gimnamtui chu ana uva akoi diu ahi ti chu. Be'afecha na. Be'afecha ti chu. Ahile Tzror Hamor chu Abraham iti tauva ahile Abraham jong chu mei a kilelut jeh a bou hung minthang ahin tin, Shemot bung 30, chang 23 na chu. Ve'ata kach lecha beshamim rosh mor dor ti chu. Pathen in Moshe Rabbeinu koma chu na, lan lang mor, beshamim rosh mor dor, rosh chu ipi ham? Alubuh. Mor dor chu beshamim te lah lah dinga alubuh ahi tin ahi chu. Koi ham beshamim a hung kituh masapen, ketoret dinga hung kituh masapen, Abraham ahi chu. Na, mei a kilelut masapen chu Abraham ahi chu. Ama chu ketoret ahi chu. Ketoret chu ipi ham? Mor dor ahi chu. Mor dor chu lubuh hi kit ahi chu. Ahile abul a isei u. Injo langa isei u. Nupa teni, ajinun, ang nang koisan tiu chu na. Hiche teni chu, a insah inlhang ten, hoiya chu ajipan angaidam tai ti ahetdoh uvam iti ahile, beshamim ahung nam phat na chu. Na, beshamim ahung nam phat chun ajipan angaidam e ti ahetdoh pan, ahetdoh thei tau chu, proof na hung um ta chu. Hitobang ma chu, chuti ahile, Kli Yakar in. Kli Yakar in ipi jeh a Har HaMoriah chu Beshamim mina chu kiphut a na. Beshamim mina pat a hung kila a Har HaMoriah kiti ham iti ahile, ipi jeh a Har Hamor kiti lou ham ti chu. Na, Mor a pat na ladoh ta le Har Hamor ti ta ngo. Ipi jeh a Moriah na ti khel khel o. Yud Hei kihap be chu na le. Yud Hei kihap be chu Pathen min kihap be chu. Mor chu achom hitai. Yud Hei na hap ahile Moriah hung hi chu. Mor a pat na ladoh ahile Har Hamor ti ta ngo. Ipi jeh a Har HaMoriah na ti ham ti chu. Kli Yakar in. Nupa teni jong chu, a insah inlhang ten, amani akingaidam tai ti hetna diuva Beshamim angai e tiu chu na le. Hitobang ma chu Mor chu ipi ham? Gimnamtui. Yah chu ipi ham? Pathen min. Na. Ahile nupa teni hin gomtu chu koi ham? Ish a chu Yud um a. Isha a chu Hei hi a. Na le. Amani kah a chu Yud toh Hei chu Pathen min kihap be pi chu. Pathen min chu hung kihap be pi teng le Yah hung hi chu. Moria. Chuchu ipi ham tile nupa teni chu an gomtu chu koi ham. Yah in an gom ahi chu. Yah in an gom banga chu Moria lhanga jong Isak ahung kithoi a chu na. Moria lhanga chu. Isak ahung kithoi a pat na chu Pathen in Am Israel te toh Pathen amani kikah a kigoptuna pa hi asuhdet cheh ahi ti chu. Chijeh a chu Rosh Hashanah teng hen lang, itih teng hijongle Pathen in Isak kithoina chu nei geldoh peh uvin kiti jing jeng ahi chu. Ajeh chu ipi ham, i ketubah u chu. I contract sign na chu geldoh kit in, tin ahi chu. Na jipa, na jinu kahi geldoh in, tin ahi chu. Ale tun, hiche Har HaMoria chu Tanit, Masechet Tanit in mahloket um intin Rabbi Levi toh Rabbi Chama bar Hanina in Torah kipatna ahi jeh a Moria kiti ahi ti chu. Onkelos in ipi asei ham, Mor Ketoret Korban. Mor chu Ketoret hintin. Na, gimnamtui, Ketoret hintin. Ale hiche Ketoret pa chu, Korban Ketoret pa chu, hung kipatna chu hoilai ham. Korban tahtah, Ketoret Korban tahtah, hung kipatna hoilai ham. Har HaMoria ahi jeh a chu na. Har HaMoria muna chu Moria lhang chunga chu Isak hung kithoi chu. Isak hung kithoi pa chu Ketoret dihtah pa ahi chu, original Ketoret ahi chu. Enjoy sei bang ma chu. Ketoret original hung kipatna pa chu Moria ahi jeh a chu Har HaMoria hung kiti kit ahi chu. Ale, ti chu intin i parasha uva. Pung ijat ta? Ha? Tua chu, sei diu a kei khat jong sei chai lou ahi. Sabbath ni le continue tin na, Be'ezrat Hashem, Pathen phatsah hile. Tun, i shiur nei jouse u chu, adamlou ho hung dam theina ding Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Refuah, shiur hi, refuah le Zion ben Sarah, Caleb ben Sarah, Amos ben Sarah, Shmuel ben Sarah, Enon ben Ruth, Yair ben Yehudit, Eitan ben Esther, Joshua ben Sarah, Hannah bat Sarah, Shirel bat Sarah, Oria bat Rachel, Ruth bat Sarah, Bilha bat Sarah, Sarah bat Sarah, ve Maor bat Sarah, ben Tiferet bat Ora, Rivka bat Sarah, Gerson ben Milka. Refuah Amsalem ben Sarah. Kol cholei amo Israel. Israel sunga damlou jouse hung dam theina ding hihen lang. Bale athisa ho. Lehavdil ben chaim ve metim. Machir ben Sarah, Ora bat Sarah, Yafa bat Sarah, ve Naomi bat Sarah, ha? Tamar bat Sarah. Pinchas ben Sarah. Male adamlou jouse, athisa jouse, lhagao dopsang hung hihen lang. Pathen in i seidoh jal u chun, tua i sei ho jouse chu aphat phatna dingin Pathen in gonpeh tauhen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.